kasagaran nga gina content sa mga vlogger kini mga tutorial mao gyud gina content nila ginatudlo. Labi nagparty kay Mita kung paano mutaas ang follower. Ano sub kayo mga content creator gatudlo niya na. Wala gyud gatudlo arte sa pulong sa Ginoo. Wala ga content niini. Kung naaman dili pod ginatan-aw sa kadaghanan. Nalikayan gyud. Gina-scroll dayon. Ambot og ngano. Puwira lang sa mutan-aw. Wa sila masayod. Nga buong katungkulan nato diri sa kalibutan. Buo na siya. Ang pinatibuk-an nato katungkulan diri sa kalibutan nga mosunod ta sa pulong sa Ginoo. Mao ganay dapat nato ang ngayong buhaton. Pero pag gani makadungog ug makita na gani niini, likay dayon. Paspas pa. Likay dayon. Wala. Hadlok matudluan. Ambot og ngano.